Буурҕаҕа мускуллан инники киирбит, бухатыыр дууһалаах хаарыан киһибит. Исиидэр Бараахап аатын ааттыаҕыҥ, иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕыҥ. 2022 сыл. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сыла. Аан дойду политикатыгар биир күүстээх, модун держава буолбут Россия судаарыстыбатын саамай улахан субъегын, ол эбэтэр Саха Республикатын историятыгар бэлиэ түгэн. Сиртэн хостонор баайдаах, халыҥ тыалардаах, сүүрүгүрэр өрүстэрдээх, бултаах-алтаах, киэҥ нэлэмэн сир Россия атын регионнарыгар суураллыбакка, бэйэтэ туспа дьонноох-сэргэлээх, тыллаах-өстөөх, култууралаах, былаахтаах, гиэрбэлээх, сокуоннаах омук дэнэн сайдан олоробут. Оттон онно кимнээх сахахха турбуттарай? Биһиги киэн туттар чаҕылхай уолаттарбыт, автономияны туруорсубут сахабыт саарыннара. Кинилэртэн биирдэстэрэ, биллэн турар, Исиидэр Бараахап. Исиидэр Бараахов кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын, кини историяҕа оруолун, үтүөтүн туһунан балачча кэпсээтилэр, сырдаттылар. Элбэх биэриилэр да уһулуннулар. Онон биһиги бу биэриибитигэр, баҕар, күүстээхтик иһиллэрэ буолуо да буоллар, туох эрэ уратыны, саҥа сирэйдэри, саҥа ахтыылары, саҥа санаалары устан, Бараахап туһунан матырыйааллары өссө байыта түһэргэ соруннубут. Ол курдук, саха общественнай, политическай деятелэ, саха автономиятын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, саха чулуукан уола Исидор Никифорович Барахов 1898 сыл олунньу 12 күнүгэр Саха уобалаһыгар Бүлүү уокуругун Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕата дойдутугар Баай Бараахап диэн аатынан киэҥник биллибит, бэйэтин хара көлөһүнүнэн үлэлээн кыаҕырбыт баай киһи этэ. Исидоры син биир саха ыалын оҕотун курдук иитиллибит, оҕолортон баай оҕото буолан тугунан да чорбойо, киэн тутта сатаабат, баайынан өттөйбөт, оҕо-оҕо курдук этэ диэн барахталлар. 1908 сыллаахха Куомаркыга Монастырев учуутал начальнай оскуолатыгар үөрэнэн, салгыы Бүлүү куоракка баай Расторгуевтарга олорон, үрдүкү училищены 1914 сыллаахха ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Училище педагогическай састаабын иһигэр Петр Хрисанфович Староватов, Алексей Елисеевич Кулаковскай, Семен Андреевич Новгородов, Марк Николаевич Жирков, быһатын эттэххэ дьон киэнэ кылыстара, саха киэнин ааттаахтара үөрэппиттэрэ. Исидор Барахов ахтыытыгар суруйар. Сайыҥҥы сынньалаҥҥа дойдубар тахсыбакка, Расторгуев маҕаһыыныгар сорук боллур уол, мальчиком на побегушках курдук сылдьарым. 1914 сыллаахха ахсынньыга училищены бүтэрэн баран сайын атыыһыкка үлэлээбитим, күһүнүгэр Үөһээ Бүлүү быраабатыгар дьыаланы устааччынан үлэҕэ киирбитим. 1915 сыллаахха Дьокуускайдааҕы учительскай семинарияҕа үөрэххэ киирбитим диэн суруйар. Семинарияҕа кинилиин барыта 17 оҕо үөрэммитэ. Кинилэр истэригэр Амосов Максим, Аржаков Степан, Гоголев Степан бааллара. Үс сыллаах үөрэхтэрин 1918 сыл муус устар ыйга түмүктээбиттэрэ. Свидетельствоҕа этиллэринэн, начальнай училищеҕа 4 сыл устата үлэлиир эбээһинэстээх. Ону толорботоҕуна семинарияҕа сылдьан үөрэммит стипендиятын уонна иитиигэ таһаарыллыбыт бары ороскуотун хааһынаҕа төннөрөр эбээһинэстээх дэммит. Салгыы эдэркээн Исидоры марксизм үөрэҕэр уһуйуллуу, саха бастакы революционердарын кэккэтигэр киирии, автономияны олохтоһуу, Москваҕа Кыһыл профессура институтугар үөрэнии, үрдүкү дуоһунастарга ананыы, сымыйа буруйдааһыҥҥа уорбаланыы, репрессия, хаайыы, түһүүлээх-тахсыылаах, эрэйдээх-муҥнаах олоҕо өссө да иннигэр. күүтэрэ. Харбалаахха төрөөбүт, өр кэмҥэ библиотекарынан үлэлээбит, билигин Нам нэһилиэгэр олорор 84 саастаах элбэх оҕолоох герой ийэ Елена Егоровна Попова Бараахаптыын аймах буоларын туһунан бу курдук кэпсиир. Исидор Никифорович Бараахап оттон аймаҕаан диэн ити ыйыталлар. Бу Сидор Никифорович Бараахап ийэтинэн уонна мин хос эбэбинэн бииргэ төрөөбүттэр. Елена Семенова диэн эбит. Бүлүү чочуларыттан төрүттээх. Мин ол онтон төрүттээх эбиппин, Томскайдартан. Ол эһэм кыратыгар Ньукулай Хараабынап кыратыгар ол Сиидэри кытта бииргэ оонньообуттар. Онно оонньуурбутугар олох тахсыбат этибит диир. Сиидэр үс сыл балыс. Эһэм буоллаҕына тыанча 895 сыллаах төрүөх. Сиидэр буоллаҕына 98 сыллаах. Онно оонньуулларыгар Эһэм туу маһынан күрүө хаһаа туттан оонньуур эбит. Оттон Сиидэр буоллаҕына туоска хоруоннан суруйан оонньуур эбит. Ону оонньуурбутугар олох хатаспат этибит диир. Үөрэхтээх буолуох киһи бэлиэ биир. Оннук эбит. Онто билигин ол Бараахап баайа диэн Харбалаахха үс үс ампаар баар, икки этээстээх уонна олорбут дьиэтэ үс дьиэ баар. Балыыһа да буолбута, интернат да буолбуттара. Оннук билигин ити эргэ музей дьиэтэ буолан турар. Уола Ярослав Исидорович диэн кэргэнинээн кэлэ сылдьыбыта уонна оҕолорун кытта Люда диэн Людмила диэн кыыстаахтар этэ. Олорго онно сылдьыбытым ото ол культура үлэһитэ буолан тэрээһинигэр иин сылдьар буоллаҕым. Уонан бараммын оччолорго кэнэним бөҕө Хаартыскайын түһүспэтэх эбиппин улаханнык. Сиидэр Бараахабы кытта бииргэ төрөөбүттэр элбэх оҕолоохтор. Мин буоллаҕына 12 оҕолоохпун, онон буолунай буолла, ол тэнийбиттэр этэ. Онон бараах ууһа аҕыйах буолбатах. Мин эһэм эһэбин кэлэн бу балаҕаннаахха кэлэринэ дьэгдьийбиттэр этэ. Ол Сиидэр Бараахап суруйуулары баара буолуо диэн. Уһаатта ууну тоҕо тэбэ-тэбэ ол аннын кытта көрөн, дьиэни бары дьэгдьийэн, кээһиилээх оту кытта көрөн дьэгдьийбиттэр этэ. Елена Егоровна ахтыытыгар эбэн эттэххэ, саха народнай поэта Иван Гоголев Кындыл Уйбаан, Бараах Уйбааны кытта бииргэ төрөөбүт Түкүтүк Өлөксөй, Народнай суруйааччы Николай Якутскай Бараах Уйбааны кытта бииргэ төрөөбүт Кыйыкаат Маарыйа, народнай поэт Василий Сивцев Бараах Уйбааны кытта бииргэ төрөөбүт Өлөксөөндөрө уонна Россия Государственнай Думатын депутата Федот Тумусов Бараах Уйбааны кытта бииргэ төрөөбүт Бөгдьөөн Миитирэйин хос-хос сиэттэринэн буолаллар. Эһииннигитигэр Исидор Никифорович Николаев. Исидор Барахов хаан уруу чугас аймаҕа. Мин аҕам ийэтэ Бараховы кытта бииргэ төрөөбүт. Сиидэ Барахов кытта. Эбэм аҕам ийэтэ. Эбэбин өйдөөн, эбэм ол ону кыраны кэпсээччи. Эбэҥ аата кимий? Настасья диэн этэ. Настасья. Дьэ, туу кэпсиир этэй? Тон убайбын эбиэскэйдэрэ өлөрбүттэрэ диэн кэпсээччи. Эбиэскэйдэрэ билээбэт куттан арааччы эбиэм. Туох эмит дьиэҕитигэр киниттэн өйдөбүнньүк туох баарый? Хаартыска баара булун сөп эбитэ өссө туох эмит мал-хал хаалбыта дуу? Оттон ол кэргэнин кэргэнин хаартыскаларым бааллар. Миин кытта түспүтэйим баара кыраһарыттахпына кэлээдьиара. Ол Москваттан кэлээдьиара. Аймахтара да кэпсииллэринэн, Исиидэр Бараахап сыдьааннара, төрөппүт сиэннэрэ биһиги дьолбутугар бааллар. Москваҕа олороллор эбит. Онон иһиттибит-истибэтибит диэбиттии тута ир суолларын ирдэһэн, тоҥ суолларын тобулан, дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка аттанныбыт. Дойду тэбэр сүрэҕэ улуу Москва куорат. Оруобуна сүүс сыл анараа өттүгэр Саха сирэ автономияны ылынарыгар быһаччы оруоллаах республиканы уһансыбыт биһиги саха талааннаах уолаттара кинилэр ыра санааларын олоххо киллэрбит уонна хомойуох иһин кинилэри тыйыс дьылҕалаабыт сүдү куорат. Исидор Никифорович Барахов 1925 сыллаахха Москваҕа марксизм-ленинизм курсун истээччинэн үөрэнэ сылдьан, Уралтан төрүттээх Александра Андреевна Черепанова диэн икки игирэ оҕолоох хаалбыт огдообо дьахтары кэргэн ылбыта. Киниттэн Исидор Барахов биир собус-соҕотох Ярослав диэн уол оҕоломмута. Дьэ бу Ярослав оҕолорун, ол эбэтэр Барахов сиэннэрин Андрей Ярославович Бараховы, Людмила Ярославовна Раевскаяны кытта көрүстүбүт. Москваҕа Бараховтардыын көрсүһүү Коммунарка диэн ааттанар репрессия суурантыгар түбэһэн, ытыллан, көмүллүбүт дьон полигоннарыгар буолла. Чахчы, киһини баттыыр ыарахан тыыннаах сир эбит. 1993 сыллаахха Россия куттала суох буолууттан харыстыыр министерствотын экспертизатын түмүгүнэн бу коммунаркаҕа 11 аҥаар тыһыынча киһи кэриҥэ көмүллэн сытара биллибит. Онтон 6 эрэ тыһыынча киһитэ аата-суола, кимэ-туга биллэр. Кинилэр истэригэр биһиги сахабыт чулуу уолаттарын сырдык тыыннара бу сиргэ быһыннаҕа. Ону кэриэстээн, кинилэр үтүө ааттарын үйэтитэн, 2002 сыллаахха Сахабыт Республикатын салалтата Мэҥэ таас туруорбута. Ну вот мы пришли. Да, от входа близко, но это вот первый памятник, который был поставлен расстрелянным людям. Да, якутянам. Ну и нашему деду в том числе. Место, куда мы можем теперь прийти. Потому что раньше, конечно, было непонятно, куда идти и где он похоронен. Вот поиск захоронения Исидора Никифоровича Барахова продолжался, в общем, достаточно большое время. У нас активное участие принимала наша мать Барахова Анастасия Васильевна. Она вступила в общество «Мемориал». И первое предположение было, что его захоронили на Бутовском полигоне, потому что это было первое захоронение вот, политических деятелей, которые расстреливали. Ну, а потом, значит, поиски продолжались, и было доказано, что здесь, на Коммунарке, вот, хоронили репрессированных якутян. Амосова Елена Максимовна занималась установкой этого памятника. Она очень активное участие в этом принимала. И, как она нам говорила, она ежегодно вообще приезжала сюда. И потом уже стали приезжать из постпредства, якутяне, которые приезжали сюда, в Москву. То есть это, в общем-то, для якутян, я думаю, такое сакральное место, где, так сказать, передовые люди того времени здесь захоронены, которые участвовали вот в становлении республики, в организации республики в самое, в общем, тяжелое время. Потому что становление республики из ничего – это сложнейший момент, просто сложнейший момент. Андрей Ярославович Барахов 1905 сыллаахха төрөөбүт. Москватааҕы автомобильнай дорожный институту бүтэрэн, инженер-механик идэтин ылбыта. Билигин Курчатов аатынан институтка кылаабынай специалиһинэн үлэлиир. Хоккеист, Спартак общество бастакы категориялаах судьуйата. Тус олоҕуттан билиһиннэрдэххэ, Огдообо 1996 сыллаахха төрөөбүт Ярослав Барахов диэн уол оҕолоох. Людмила Ярославовна Раевская Барахова 1963 сыллаахха төрөөбүт. Москватааҕы энергетическэй институт прикладной математикаҕа факультетын бүтэрбитэ, харбааһыҥҥа СССР спордун маастарыгар кандидат нуорматын толорбута. Мы приехали, вот мы первый раз увидели Да, я не видела. вот эти доски с именами погибших здесь расстрелянных. Я думаю, захороненных здесь. Захороненных здесь. По архивам. Да, да, захороненных здесь. И Я думаю, что это вот общество мемориал, потому что существует расстрельная книга, в которой по каждому расстрелянному нашли их биографические сведения, кем они работали, когда их расстреляли и так далее, и так далее. Поэтому для нас, Называется для нас, «Расстрелянные списки». да, да, для нас, в общем-то, это Давайте открытие. подойдем. Открытие. Потому что мне, например, очень интересно. Вот на букву Б посмотрим. Подождите, В. Так. Так, а Я на не букву видела «Б» здесь. Есть тут что-нибудь? Нет, Б вот, смотри. Б, вот здесь вот конструктор. Вот сюда, вот сюда, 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 потому что тут Б, а тут уже Ба. Ба, вот, ага. Так, вот Барахин. Нет, Значит, Барихин, Барихин. А тут, значит, вот Барахов. Барахов и Сидор Никифорович. И даже, и даже 15 сентября написано. 38 года. Вот так вот. А тут, наверное, тогда рядом еще Амосов есть, наверное. Амосов, наверное, Сейчас да. посмотрим, Да, как. и Амосов есть, а как? Амосов. Амосов, наверное, есть. Максим Кирович Да, Максим, Амосов. Да, 28 30, Э, а, июля. Да, июля того же года. Да, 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 38 28 июля. Үөрэрбит диэн Бараахап сиэннэрэ олус үтүө майгылаахтар, аламаҕайдар, улуу эһэлэрин туһунан үрдүнэн аннынан көтүмэхтик буолбакка, иҥэн-тоҥон, олус элбэҕи билэллэр, ытыктыыллар, киэн тутталлар эбит. Нам дали дело Сидора Никифоровича. И, значит, мы от руки, так как фотографировать запрещалось, Да, мы, переписывали. мы от руки каждый переписывал какую-то часть, потому что время было ограничено, и надо было переписать существо дела. Все, что можно было Да, все, что переписать. можно было в то время переписать, вот мы все это переписывали. У меня Вот меня очень сильно потрясло, какую нам, когда нам принесли эту папку. В этой папке было видно, что было очень огромное количество страниц. И эти страницы вырывали оттуда. Потому что когда нам дали, там было буквально, вот я не знаю, несколько листочков. И было видно, что там, вот, ну даже по толщине этой самой папки было видно, что это далеко не то, что там было. То есть, наверное, это еще уничтожали какие-то документы. Вот, и там была фотография. Там была фотография деда. Вот, и, в общем, единственное. единственная фотография. Хотя, в деле там написано, что там Что там фотографий 15 должно список быть. был, перечень. Перечень фотографий, Фотографий. определенный. И там оставили фотографии. У меня Ну, такое то есть ощущение. все фотографии вот или уничтожили, Да, либо или уничтожили, или либо- изъяли. То есть ничего не осталось. Вот это я очень хорошо помню, потому что я поняла, что там, собственно, особо переписывать нечего, потому что там все, все, что можно, там почистили, убрали. То есть, ну что А толку? меня, значит, поразило там в деле, дед помечал, пометки делал какие. Значит, он исправлял, что он считал ненужным, Ну, при и, допросе. и ставил свою подпись. Что я То есть согласна, я не его согласна. ставил автограф. Ну и там, конечно, написано полный бред. Но уже это было после того, как его сломали летом. Уже, потому что он где-то с марта месяца по июнь вообще никаких показаний у него не было. Ну а дальше там выбивать-то умели. Что там говорить. Вот, Тут, мне я, кажется, и по кстати, вот фотографии читал я книгу вот поняла, этого что это Рокоссовского. было. О После Рокоссовском избиения. тоже. Он же тоже там сидел на Лубянке. Так тому молотком разбивали пальцы на ногах. Коленные чашечки ему разбивали. Это человек, который выжил, рассказал о том, что с ним делали. И он уже когда был в армии, он всегда носил с собой пистолет Браунинг. И сказал, второй раз я туда живым не дамся. Ну, правильно. То есть человек прошел через муки ада. Поэтому сами представляете, что им досталось, что Амосову, что Барахову, что всем якутянам, которые там были. Но я хочу сказать, что мама, конечно, моя, она очень, ну, во-первых, она очень любила отца, вот, и она говорила, что это вообще мой долг перед ним, потому что он и он, там, как бы, и бабушка, они всю жизнь пытались, но не могли. И я это должна как бы довести до конца, и она, конечно, много этим занималась, искала возможность, связывалась с людьми, чтобы вот получить доступ к информации. Эһэлэригэр тапталы олох кыраларыттан эбэлэрэ Александра Андреевна Черепанова уонна аҕалара Ярослав Исидорович Барахов кэпсээн иҥэрэн улаатыннарбыттар эбит. Он умер в 87 году. 87 Он умер в 87-м. 29 Да, 20 июня. Да, 29 июня. 29 июня. У него, значит, был инфаркт. Ну вот он как раз после санатория вышел, вышел на работу. А так как он был Он был спортсмен у нас. Отец спортсмен, спортсмен. и нас да. всегда приучал к спорту. И А ему нельзя было играть в настольный теннис. Да, он А пошел он играть. поиграл в настольный теннис и потерял сознание, и Ну. фактически там По сути, второй, второй инфаркт. второй инфаркт и все. Вот быть потомками, внуками вот такого человека, как Исидор Барахов, вот какую роль в вашей вот судьбе играет это? Ну, Интересно. это осознание этого произошло в более, так сказать, старшем возрасте. Ну да. Когда ты ребенок, ну вот, видишь, приезжают, так сказать, из Якутии, люди немножко не европейского склада, а ближе Да, к непривычные, азиатскому, да, непривычные люди. непривычными. И сразу, ну, какие-то вопросы возникают. А зачем, а почему, А почему? а с какой стати? И, в общем-то, когда более зрелый возраст, так сказать, на эти вопросы получаешь ответы, сам интересуешься. И в какой-то момент, когда более взрослым становишься, уже до каких-то деталей доходишь, изучаешь, встречаешься с людьми, которые, так сказать, знали эту историю и так далее. Поэтому все происходит постепенно. Когда мы жили на проспекте Мира, у нас была, значит, однокомнатная квартира коммунальная, то есть одна комната в коммунальной квартире. И жили мы там вчетвером. Людмилы еще не было. Да, меня там не было. Да, значит, мать, отец, бабушка и я. И вот к бабушке очень часто приходили Ну, ее подруги, Подруги. это соратницы там, Да. как бы подруги, деда. да, из которой вот связала ее жизнь с, Это, наверное, с Якутией. Раиса Цугель там. Да, да, Нет, да, да. Цугель, Да. значит, Атласова, Да, Синеглазова. да, да. Ага. 90-летие ездили на столетие, Ага. потом на 110-летие ездили. Значит, приезжали, кстати, нам вот на 90-летие приезжали представители с теплохода Исидор Барахов. А, вы знаете случай, как отец узнал, что есть теплоход? Я, к моему большому стыду... Не знаете? Я да, впервые слышу, да. Я могу рассказать. Вот, значит, очень интересный случай. Так как он любил играть в шахматы, он отдыхал в санатории. И, естественно, ну, как обычно в санатории, там, сыграем партийку, сыграем. И вот какой-то мужчина, значит, он, говорит, тоже большой любитель шахмат, говорит, давай, давай. И сидели, они играли. Ну, пока играли, зашел разговор, то все, ты кто, что, чего, и как-то зацепились языком. Вот, он говорит, а я вот плаваю на теплоходе. Он говорит, да, какой теплоход, как называется? Он говорит, Исидор Барахов. И отец говорит, я был в шоке. Да, конечно. Он говорит, как Исидор Барахов? Он говорит, а что вас так удивляет? Он говорит, это вообще-то как бы мой этот самый отец. Он, в общем, картина была такая, минута молчания, они смотрели друг на друга. И потом отец рассказывал, что действительно, он, в общем, очень была удивительная история. Үһэ бүлүүтээҕи чугас аймахтарын, ол эбэтэр Исидор бииргэ төрөөбүт быраатын Иона буола Ким Барахов туһунан олус истиҥник ахталлар. Ким умер. Ким умер, да. Значит, остались его дети. А Ким, он же по-русски совсем не мог говорить. Но у него были такие добрые глаза. Вот мы приехали, и я помню, что голубые глаза. И человек такой, вот он прям, он весь светился от счастья. Мы приехали к ним в дом, мы не могли с ним разговаривать, но мы понимали, что вот мы близкие люди. Вот, он нас ждет, он нас встречает. И я вот это вот очень тепло, это очень хорошо помню, когда вот мы приехали к ним домой. Вот, он сидел, улыбался, молчал, но светился от счастья просто до безумия. Мы с ним обнялись, и меня удивило то, что он пытался... Понюхать? Нет. А что? Дыхать. Ага. Дыхать запах С человека. близкого человека. Оказывается, это вроде Это- бы у вас такой обычай есть. Да, да, это у есть нас, такое? это Да, есть, у нас. есть такой Да, обычай. это- Глубоко дышал. Да, это почти как якутский поцелуй какой-то. Да, Такой, да, да, да. И вот меня То есть это- почувствовать Да. человека с Ну, помощью... я никогда с этим обязательно. не сталкивался. Ну, вот. В Верхневилюйске, когда мы с ним встретились, Ага. ну и, И он вас- почувствовал да. родное тепло. Вот. Да, да, Так да. что это непростая Ага, процедура. да. То есть она как-то связывает и душевно. Исидор Никифорович Барахов талааннаах экономист учуонай этэ. Кини сахалар автономияларын туһунан Саха Республикатын промышленноһа, суола-ииһэ уонна инникитэ, автономнай областар, республикалар уонна үлэ коммуналара диэн үлэлэрэ бүгүн даҕаны научнай өттүнэн кэрэхсэбиллэрин сүтэрэ иликтэр диэн анал үөрэхтээхтэр бигэргэтэллэр. Исидор Барахов Москваҕа Кыһыл профессура экономическай институтугар үөрэммитэ. Исидор Никифорович Барахов бастакы курстан ыла сразу бу үөрэнэр этэ уонна бу науканан дьарыктанан барбыта. Вот, диссертациятын суруйан барбыта, аны рефераттары, докладтары суруйан барбыта. Вот, аны бу кыһыл профессордар экономическай института бэйэтэ туох студеннар бу первый курстан ыла партийный оскуолалары салайан лекция ааҕар этилэр. Холобур, ити рабфакторга уонна бу заводтарга, фабрикаларга, холобур, ити Сидор Никифорович Бараховка маннай партийный оскуола салайааччытынан анаабыттара медсантруд диэн тэрилтэҕэ, вот онно кини баран лекция ааҕар этэ, первый курстан ыла. Онтон кэлин бу Целлугал диэн заводка тиийэн эмиэ партийнай оскуола салайааччытынан үлэлээбитэ. Научный руководитель Александр Петров этэ, кафедра заведующая, профессор. Бэйэтэ кини статистика, экономическая статистика кафедратын заведующая этэ. Рукопиһы көрөн баран бу Исидор Никифорович Барахов үс сыл устата кандидатскай диссертация рукопиһын бэлэмнээн бүтэрбитэ. Вот развитие советского хозяйства до НЭПа диэн улахан үлэ. Ол үлэ билин ханна баара биллибэт. Профессор Александр Петров ол үлэтин аахпыта уонна положительный отзыв суруйбута. Оны самый туга главное диэн кини рекомендация биэрбит. Бу диссертацияны көмүскээбитин кэнниттэн монография кинигэ быһыытынан обязательно бэчээттиир надо диэн оннук түмүк вот суруйбут. Москватааҕы архивыгар бу диссертацията сороҕо эрэ көстүбүтэ. Проблемы кризисов домарксовой политэкономии диэн рукопись бар 111 страницалаах Сидор Никифорович Барахов бэйэтэ бу туох диэн проблемалары үөрэппит. Экономическай кризистары, кризисы, аны производительные силы диэн проблеманы туохтуур таарыйар. Аны бу хаччы хамсааһына, хаччы суолтата диэн проблеманы ылан үөрэтэр. Вот. Онно бу национальная политика, онно бу сир дойду хостонор баайа диэн. Вот барытын ити экономическай туохтары кини киэнник туттар. Онтон диссертациятын ыллахха бу көһөрөн кээлэр, онтон бу үлэ көмүскэммэккэ хаалар. Исидор Никифорович Барахов бу автономияҕа вот экономическай основата кини туохтаабыта, олохтообута. Тоҕо диэтэххэ ити революция иннинээҕи улуус бюджета диэн суох этэ өйдөбүл. Республика да бюджета диэн өйдөбүл суох этэ. Итини барытын Сидор Никифорович Барахов бэйэтэ вот ыстатыйалары суруйан бу хаһыаттарга автономная Якутия хаһыаттарга бу наслег бюджета, улуус бюджета, республика бюджета, он еще округ диэн өйдөбүл баар этэ. Вот, окружной бюджеты кини ырытан аан манна кини тохтаабыта олохтообута уонна бу бастакы финансист быһыытынан холобур бу отделение Госбанка манны 1925 сыллардаахка Саха сиригэр баар буолбута. Оччолорго бу акционернай компаниялар үөскээбиттэрэ. Аны омук дойдулартан концессиялар киирэн үлэлээбиттэрэ. Вот, атыы-эргиэн, частный бизнес баар этэ. Бу урбаанньыттар, урбаан диэн эмиэ кини ыстатыйалары суруйар этэ, анализтыыр этэ. Вот, Максим Кирович Аммосовтыын. История кэрэһилииринэн Исидор Никифорович Барахов 1928 сылтан 1933 сылга диэри бу Москва куоракка Институт Красной профессуры диэн үөрэх кыһытыгар үөрэммитэ. Онно үөрэнэн дьэ кини ити диссертациятын суруйбута. Көргү курдук ол институт билигин бу маннык буолан турар дипломатическай академия дьиэтэ диэн ааттанан турар. Ото бу үөрэҕи бүтэрэн баран Исидор Барахов салгыы киин партия бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар хэбиирисэйинэн ананан манна үлэлии хаалбыта. Ханаан көрүҥ доҕоттор, бүтүн Союз үрдүнэн бу Дальний Востока уонна Илиҥҥи Сибииргэ тыа хаһаайыстыбатын барытын салайар улахан дуоһунастаах киһи буолбута. Биһиги сахабыт ыччата Исидор Барахов. Билигин бу үөрэх кыһатын дьиэтэ Российскай Федерация тас дьыалаҕа министиэрсибэтин бас билиитигэр киирэн турар. Исидор Барахов оччотооҕу Кыһыл профессура институтун 1933 сыл сайыныгар ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Кини иннигэр киэҥ уонна уһун кэскиллээх суол аһыллыбыта. Ол гынан баран, баҕарар баҕата туолбатаҕа, науканан дьарыктанар суола сабыллыбыта. Харбалаахтааҕы Исидор Барахов аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын түмэлэ 2013 сылтан тэриллэн үлэлиир. Түмэл сэбиэдиссэйэ Светлана Даниловна Копыленко киэн туттар биир дойдулааҕын туһунан эндэппэккэ билэрэ, кэпсиирэ киһини умсугутар. Хаамай билиммин этиэхпин баҕарарым диэн баар Исидор Никифорович саха норуотун туһугар, күнү дьылҕатын туһугар олох тугунан да кээмэйдэммэт үтүөтэ. Ити 1922 сыллааҕы кулун тутардаах переворот диэн билиҥҥи тылынан переворот сөп. Лебедев, Агеев, Козлов былааска олордохторуна ити кэмҥэ саха норуота сэбиэскэй былааһы ылыммакка утары туруута, повстанецтар хамсааһыннара, кыра-хара норуот кинилэр диэки охтуулара, аны сэбиэскэй былаас представителлэрэ буолар дьоннор бу кыһыл хамандыырдар кыыллыйыылара, норуокка кыыллыйыылара ити норуоту утары туруорута. Ити кэмҥэ бу Исида Барахов итини тохтотоору норуотун туһугар оҥорбут олоҕун даҕаны кэрэйбэккэ оҥорбут хардыыта буолар сөп. Бу бандьыыттааһын диэн бу оччотооҕу этиинэн буоллаҕына билиҥҥинэн повстанцы өрө туруу кыттыылаахтара наһаа элбээбиттэрин түмүгэр кимин Лебедевын буолан центрга оччолорго Новосибирскайга бу туох партия үөһэ биллэрэн турар телеграмма ыытар буоллаа дии туох диэн биһиги бу бу бандитизм диэкини холобура бу өрө турууну Саха сиригэр бу Сибииргэ тохтотор кыахпыт суох олохтоох норуот бүтүннүүтэ бу повстанецтар диэки буолла диэн сөп Ону биһиги бу олохтоох норуоту төрдүттэн кыргар өтүгэммитигэр маны тохтотобут диэн муддьутаан тохтотобут диэн көҥүл көрдүүр. Секретарыгар ол диктуйдаан биэрэн маны телеграмма ыыттарар. Ити телеграмма түмүгэр оттон чэ бу историяттан да көрөрбүт курдук Каландришвили этэ кэлэр. Оттон биһи бары билэбит анархист диэччи. То кыһыллар диэки буолар, то үрүҥнэр диэки буолар, хайдыктан команда барбытынан, онтон бу кэлин, онтон бу хэвиске былаас бу кыһыллар хотон эрэллэринэ кине диэки охтубут быһыылаах. Бу кэлин истэҕин оттон эмиэ историяттан билэрбит курдук тоһуйаннар биһи дьоммо бу повстанецтары кыргыкка биһэллэр. Аны кини кэлиэнинэ киниэхэ сыһыарыллыбыт Сергей Широких-Полянскай буоллаҕына политругуна сыһыарыллар. Кини эрдэ кэлэр, хаста хонук эрдэ кэлэн бу олохтоох балаһыанньаны үөрэтэр. Гарнизон бу Якутскайда гарнизон хандааттарын да кытта олохтоохтору да кытта кэпсэтэн балаһыанньа хайдаан уже билэр. Ити кэмҥэ баҕайыннына Исиден Кипеш Барахов Бүлүү уокуругуттан ата бунтарна Бүлүүнэн бүтүн баһыбыска былаһа туруоруга үлэлээн баран уполномоченный үлэлээн баран ыҥырыллан эмиэ туохха кэлэн канцелярия үлэлээн эрэр эбит сөп. Ити кэмнэ туһунан Исида Бараха балаһынньа туһунан суруйбута да баар сөп үлэлэригэр. Творится что-то ужасное, неповторимое диэн сөп. Бу кыһыл хамандырдар, кыллыйылара, оннооҕор төрөппүттэр оҕолорун, бу ийэлэр оҕолору дьайдаарымаҥ эрэ, киһи таххамаҥ эрэ, билин кыһыллар кэлиэхтэрэ өлөртүөхтэрэ диэн. Оҕолорун куттуур буолбуттар. Даже до того дошло. Ити кыллыйы түмүгэр дьэ бу чахчы хэбискэ былаас диэн биһиэхэ наадата суох бу. Хэбискэ былаас куһаҕан диэн өйдөбүл боростуой дьоҥҥо киирэр буоллаҕа дии. Оны өрө турбаккалар. Наанак балаһыанньа олохтон нэһилиэнньэ тиийэн олорор. Чахчы страшный балаһыанньа Ол ол кэмҥэ ти ол Барахов дьини билэн баран наһаа сөҕөн бирмээн ханаата туйлан сылдьар кэмигэр дьэ бу Широких Полянскай кини кытта эмиэ кэпсэтэрчи. Кини кытта кэпсэтии буолар. Көрсүспүттэр диэн бар. Туу кэпсэппиттэрэ өйдөнөр Барахап этиэхтээҕэ Барахап биир да киһиттэн бу кэлин даҕаны толлон чаҥыйан турбакка бу наһалбаҕа ситиспитэ диэххэ наада норуотун туһугар бу эдэр республика туһугар Широких Полянскайга итинник кэпсэтиһэннэр аны кинилэргэ кинилэрдиэккэ буолар дьоннор наадалар устуруоду кэпсэтэр Широких Полянскай устуруодуга түшүдү билсэлэр дордулар этэ дииллэр Широких Полянскай буллаана сааһынан барахаттыйан саастылар Аны ол устуруоду устуруоду хайдах тыллар киллэриэхтэрэ Барахов хантан Барахов билэн устуруот кынкыгар киириэҕэ диэн. Инньэ дииллэр биир хөп курдук тойдьаха билбэт дьоннор инньэ дииллэр. Тойдьаха устуруотуҥ буоллаҕына бу Каландаршвиллаахха утары барар. Бу дьону тору хойутаатылар диэн. Тиибиттэр дьоно бары кыргыллан сыталлар хаалар тохтомут өссө бу өлө сытар араанньы дьон наһаа кыыллыы дьакыйбыттар кэбилээбиттэр сөп. Ол түмүгэр дьэ бу нуучча халдааттарыгын эрэ андаҕай баандаҕай кыыһырыба кыыһыран сааныы баҕа саана сылдьаллар. Широкая Полянская ноор көмүү кэмигэр эһиги бу саха интеллигенцията бу үөрэхтээхтэрэ туохтары нуучча пысырдарын кытта коммунаһаҥыт бу өрө турууну тэрийдигит. Онон биһи бу дедушкабытын сөрүөнү өлөрдүгүт диэн. Онно ол андаҕайар мин эһигини иэстэһэмэккиттэн хааҥҥыт иэстээх бу бу маннаар улахан иҥҥэ баргытын умсаһа төрөхпүт диэн. Көр итирдик андаҕары биэрэ сылдьарга аны ыгым баҕай майгылаах руот дьиҥнээх кыһыл байыас үс кыһыл знамя орденнаах киһи бу киһини буоллаана тылларыгар киллэрэллэр мин бараха докумуоннаргар ити туохха государственный архивка көрбүт олох харахпына көрбүт оны копиялаан ылбытым записка Строда Барахову бар ол онно забудем забудем Иркутск диэн Барахап халлаан күөх харандаһына аннан тартыбыт уонна забудем диэн суруйбут. Хайдах билсиэхтэр хугай оннук кумааҕа баар ди. Хайда ону билбэттэри, хайда Барахабы тоҕо үөрэппэтэхтэри, оны маннык бурдук олох атыннык хаҥара тураллары билбэт аата диэн аабдым сөп. Ити үс сыллааҕыта буолбут конференция туох диэн автономия умнуллубут аҕата диэн Георгий Ефимов юбилейыгар анаммыт конференцияҕа сылдьыбытым. Ол онно олох аһаҕастык инник диэбиттэрэ. Олох барахым манна тут с краю олох кини кыттыгаһа охтен таһаарбыттара. Олох кыттыгастаах. Туох баар балаһынньаны бартын ууран биэрэн маннык туруорсар кини эрэ этиннэ сөп. Кини ити дьэбир кытаанах майгытынан бу мин норуотум или бу мин какая разница лучше мин бутухтаан туран бу ынырык балаһанньа буолан турар ынырык балаһанньа буолан турар бу маны тохтотто хатанар диэн сөп инньэ гына дьэ бу кырдьык бу бүгүн эбэтэр хаһантан диэн онук балаһанньа лучше бу Былаас буолахтар дии. Широких Полянский струр бу былаас. Кини бу Лебедевтаах былаас кинилэр утары барда. Устурт иччэ ыгым ытан даҕайа дьэкки ылла бараах ытан да көйөн сөбөтө. Этэллэригэр дылы. Ытан да көйөн сөбөтө. Оннук балаһынньа бу бараахап итини кэпсэтэннэр дьэ ол устуруот тылларыгар киирэн эрдэттэн бэлэмнэнэннэр мунньах тэрийэллэр. Ол мунньахтар бу суһал мунньах буолар итиитик. Ол онно бу олохтоох балаһынньаны хайдах баһарабытын ис хоһоонноох мунньах буолар. Миэхэ Дьөгүөр Дьөгүөрүс биэрбитэ. Бу, бу кинигэҕэ үлэлииргэ сыалай тугунан чемоданынан докумуон кумааҕы бөҕө оҥорон чоной варианын бэлэмнээбит этэ. Бу бэйэтэ бу илии баттаабыта биэрбитэ. Онно бараһаттахпына биэрбитэ бу 13 сыллаахха бу бэлэхтээбитэ. Аны буоллаҕына туох диэн бу тугун ол кумааҕылартан миэхэ буолнай биэрдэ. Ол онно биэрдэ бу кумааҕыны сөп бу көрүҥ эрэ. 11 марта 22 года протокол заседания расширенного пленума Губбюро Губбюро туга тойонун буолан Лебедев бу о смене руководства Губбюро бу Бу именно бу политиканы тухтанна кинилэр норуокка хабырдык сыһыаннаһан бу Лебедевин ини балаһынньаны олохтоон олорор. Онно бу көрүҥэр Дьөгүрдьүс бэйэтэ один из главных документов Барахова диэн. Бу иннирен бу хуруйбута дьэ бочерынан. Бу түмүгүнэн бу пленумҥа буоллаана дьэ Лебедевтаах харайынна кэлбэккэ сылдьаллар. Ону хаста төгүллээн ыҥыранна тиийэн кэлэллэр. Онно дьэ кинилэр кэлбитигэр мунньах хаҕаланар. Ото сотору буолаппаан дьэ залга ким киирэн кэлэр устуруот уонча халдатаах киирэн кэлэр Лебедев, Агеев, Козлов бааллар да диэн. Биһи баарбыт диэн туран кэлбиттэрэр команда биэрэн разоружить бэстилеттен быдьаанналлар. Уонна дьонно олордон эрэннэр дьэ эрдэ бэлэмнэммит уурахтан таһарына кинигэ ааҕан иһитиннэрэллэр сөп. Бу иһитиннэрэннэр дьэ бу дуоһунаскыттан устабыт астраняем пока диэн сөп. Ыллар да маннык тохтооспэттэр бу үөһэттэн баһарыктаахтар бу ону сөбүлээн кэлиэхтээх. Инньэ гынаннар бу дьон туоратыллаллар. Дьэ уһун мунньах кэнниттэн бу кумааҕы бу бүтэһик лиһэ бу сылдьар көрүҥ бу. Бу сылдьар Бу сылдьар көрүҥ бу манна бу секретарем единогласно намечается Барахов. Полянский единогласно члена президиума, Ойунский 10 голосов, Бертин 4 голоса. Сөп. Хитинник тохтаннар бу документ дьэ центрга баран үс хонугунан билэргэтиллэн Барахов сахалартан бастакы губбюро очугаһаан улахан былааспыт бу хахэригэр. Очуга республика буола иликпит биһи уобалас эрэ быһыытынан олоробут сөп. Ол онно буллаҕына дьэ өсө губернияҕа киирэн олор Иркутскайга. Ол онно дьэ туохтана Барахов бүкэргэнэр. Инньэ гына губбюро секретарына Барахов буолан хаалар Саха сиринээҕи. Инньэ гына сахалартан бастакы Саха сирин айчыта буолар сөп. Аммосо бу кэмҥэ буллаана имени бу автономия вопроһугар туохха командировкалаан олороллор Москваҕа. Командировкалаан олороллор. Онуоха бу автономия кэлбитин да сразу еще буолбатах ээ. Гражданскай сэрии ыһыллыыта тоҕуллуута, ыарыы бөҕөрө туруута, хоргуйуу бөҕөттө, наһаа страшно балаһыанньалар бу манна бу эдэр Барахов уонна бу Ойуунскайдааҥ Амматтааҥ санныларыгар үктэрилиннэҕэ дии. Аны уруккута буолбатах былаас, уруккута буолбатах строй буолла дии. Бу структура оҥоруута кэм бөҕөтө. Барахаптаах була бу наһаа ыархан кэми хин баҕаларын хото бурдук этэҥҥэ ити вопрос быһаарыллан автономияны ылаллар сөп. Гуманная политика Барахова диэн историктар бу билим историктар не диэн ааттылар ити кэми амнистия биллэр ити. Инньэ гынаннар бу үөрэхтээх таһаҕа үөрэхтээхтэр аны Бараховын босхолотор. Кинилэр үгүстэрин билэр буолаа дии. Бу бэйэтэ бииргэ үөрэммит, бу бииргэ алтыспыт, бу семинариянан алтыспыт дьоно буллахтар дии. Босхолотор. Бу аһаҥа республикаҕа бу дойдугутугар көмөлөһүҥ, билиигитин үөрэххитин онно ыытыҥ, үпкүтүн-харчыгытын онно туһулааҥ диэн. Уонна сүрбэт тыллаах бу ксенофонтовщина буруйданыыга итини көмүскэспитэ баар эмиэ. Ханаалара биир бу дьоннор олох норуоттарын туһугар именно бу хахан интеллигенцияты көмүскэспиттэр ахан Барахов көмүскэспит ахан. Кыайбатаҕа тоҕо диэки үһүйбэҕэ сыллаахха бу үҥсэннэр бу Амоһо Барахова үһүйбэҕэ сыллаахха те репрессия первые шаги именно бастакы репрессиялар ти уон сыл дойдуларыгар төннүбэт гына илдьэ барыылара уонна кинилэр билиилэрин туһаныылара биһикибит экономическая факультетка бу краснопрофессора киринеринер Барахтаах Мухаптаах бу до 25 года былаан оҥороллор дии Сахалин сайдыытыгар чэ ол оҥорбут былааннарыгар основаҕа киирбэт биһиэннэр оҥорбуттар бу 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 2 сүүс сылгыла оҥороллор се онтон 2 тыһыынча билин бөһөн сылгыла оҥорон олороллор ди бутта ол киирэ бу Сахалинга тимир суол кэлитэ фидбэкалаха бараха планыгар бар ди балаха разные ден записьтаргар бааллар ди тимир суол биһиэхэ необходим диэн сайдыбыт биһиэхэ суолга диэн бу сибээскэ диэн Ленское пароходство былаанныыр бу алгыннан суолу былаанныыр. Бу үрдээх бута промышленность сайдыытын биһи бэйбит бу баайбытын бу именно Москва үөрэнэн олорон бу үөрэнэ сылдьан бу аммаптын мечтайдан былааннаан биһи бу хахарын кымнатын баайын үөрэттэриэхтээхпит билиэхтээхпит диэн. Ол түмүгэр 200 печатный лист отчет тиэритэр и все пошло поехало биһи границатын тухтан бу ампаардаах баай диэн. Сразу поняли, бу сахайра пушиннатынара бай буолбатах диэн сөп. Аны булаана бу оччолорго сал маспы биллибэт көрүҥөрө. Вот ити түмүгэр буллаҕына бу итинник үөрэтэннэр бу видеома промышленность сайдыытар бу барахабын эме ынныр кулахана оруоллардах бу Алдан золото саҥа шахталары арыйтары вообще буолта наһаа инникин наһаа көрбүт уолаттар. Олох бу хайдахтаах курдук бу автономияны ылан Бу саха норуота бу именно сир ыллылар, сир түҥэтигэ бөҕө буолла. Иэдэннээх хамсааһын кэмнэр бу биримээн утуйбакка мечтайдаан ыраланыы, өрө күүрүүлэр, сарсыҥҥы эрэллээхтэр тугу эрэ үчүгэйи күүтэллэр. Наһаа оннук тугу бу дьоннорго биэрбит дьоннор буоллаҕа дии. Холобура бу мин эһиэхэ хайаан да көрдөрүөхпүн баарам бу бон диэн хэбиэскэ харчыны хэбиэскэ харчы бу хахайрыгар ыраахтааҕы харчыта обесценец буолан хаалбытын кэннэ харчы суох. Итак, бу туохтаан ахан экономика быстан ахан туохтаан олорор кэмбитигэр дьэ барахаптаах была бу көрүҥэрэ бу совнарком бу проект постановления бар бу о порядке выпуска бон наркомторгпромом диэн бу бу бон наркомторгпрома выпускают выпускается в золотом исчислении көрүҥүтүй олох барда бу бараха билиитинэн буһуруйады бу бу наркоторгпром диэни бу печатает боны на сумму 50 тысяч рублей диэн бу биир сайыны быһа бүлэлээбитэ хэбиэскэй хаччы кэлиэр дылы За подписью И.Н. Барахова. Барахова именно бу манна такыбыта. Бу манна бу Ильи Баттыре Бараховтан Ильи Баттыре битсе. Бу Семенов баан халаяччытар кута манна бу наркомфин олата Министерство финансов билингетен ол халаяччыта бу исполняющий должности. Бу манна Барахов Ильи Баттыре нем бу хаччыны норуот сөбүлээн ытыктаан Барахов. Заготовка диэн ааттаабыт хаччыта бу. Бу маннык эбит ити хаччар изменен кыра бит бу Оччото бу ол оригиналы Оригиналлар сыталлар. Туох водный знактаах ини битте. Көрдүмэ. Водный знактардаахтар. Балар эме бу бүтүнү водный знактаахтар. Непростые, непростые, о, дядю, көрдөр көрдөр көрүңөрө. Непростая бумага ити. Бу бу итигирдик. Кэргэннээх этэ Исидор Никифорович репрессиялымты кэннэ туох төрдө алҕан гонения барбыттара бу кинилэр квартиралартан үүрэн үлэтиттэн уураттаан оччолорго бу үс оҕолоох хаалбыт дьахтарга иэдээн дибут таһынан көрүҥүтү ону Рем диэн уола өлөн хаалбыта Ким диэн уола бу аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Кини орденын кэлин кэлин түрдэ таллахха булаата Александр Андреевнаҕа биэрбит Александр Андреевна бу кинилэр балана саха сиригэр сүрбэбиэс сыллаахха кэлбиттэрэ сүрбэбиэс сыллаах оны хүрбэх сыллаахха ол күһүн барбыттара Москваҕа онуоха бу горженотдел диэн бу женкомитет диэбит оннукка бу үлэлээбитэ көрүҥэрэ бион сэттэ сыллаахха биһиги киһибит реабилитацияланар ол кэннэ дьэ биирдэ бу 60 сыллаахха аан бастаан саха сиригэр кэлэллэр Исида Барахов сопхуоска бу дьонун кытта хоруйсар наһаа үчүгэй иһирэх баа суруктар Исида Барахов бииргэ төрөөбүт быраата дьоно Бараховка суруктара бөҕөтө бааллар бу буочардара бу сылдьаллар бу ону бэчээттээбиттэрэ дьэ бу 62 сыллааҕыта бу дьэ онно бу кэлэрим кэлэн бу оҕотун бу аймахтарын кытта билиһиннэрэ ахатын дойду туораалар вот онтон кини бу тоҕуһунун лаппааһын баан өлбүтэ сибээһин аймахтарын да кытта сахаһарын да кытта быспатаҕа Ичиде Барахов сопхуос оччотоҕо директор Наумов Дмитрий Федосеевич киниэхэ пенсия наабыттара. Бу мин бу Исидорым билигин да мин миигин ити олорор диэн. Исидор Никифорович Барахов Саха сиригэр төрөөбүт ийэ тыл уонна нуучча тыла тэҥ государственнай статустаныыларын биир бастакынан туруорсубута. Равноправие языков, к вопросу об якутизации, Якутизация – наша ближайшая задача диэн ыстатыйалары суруйбутун таһынан Семен Андреевич Новгородов алпаабытын олоххо киллэриигэ быһаччы үлэлээбитэ. Кини биһиги тылбытын атын түүр тылларын кытары тэҥнээн үөрэтиигэ, теркология наукатыгар түүр омуктарын кытары сибээстэһиигэ сахалартан бастакынан аартыга арыйсыбыт государственнай уонна политическай деятелинэн буолар. Мин буоллаҕына чоо комитет комитет государственной служба олороммун ол юбилейга бэлэмнэнии бөҕө барбыта. Инньэ гынан мин Москваҕа ол кини туһунан документ көрдүү барбытым. Онно буоллаҕына икки улахан архивка Государственный архив Российской Федерации диэн баар уонна государственный социально-политической истории диэн уруккута буоллаҕына центральный архив ЦК КПСС архивыгар. Онно хараллаһыталлар эбит. Ону онно аҕаламмын буоллаҕына уонна бу биһиги архивпытыгар олоҕороммун мин бу Бүттээххэ Чеба фотоальбом таһаарбытым. Бу фотоальбомҥа ол ФСБ архивын үлэһиттэрин кытта кэпсэтэммин кини хакаастаан миэхэ ол дьыаланы көрдөрбүттэрэ. Ол дьыаланы көрөммүн мин кини кини хайдах доппуруостаабыттарын, хуттаабыттарын туһунан кисэтэ копия оҥортообутум. ФСБ архивын үөрэтэн бараммын ханна олорбут сирин билэбин. Переулок Конюшенская диэн уулусса баар эбит, 19. Онно ровно тиийдим эптэ. Онтон балаан ол көрө турдахпына икки эмээххин кэлэн иһэллэрэ, уулуссанан ааһан иһэллэр эбит. Ону кинилэртэн ыйыттым. Ону буоллаан бу дьиэҕэ урут отучча сыллардаахха бу СК дьонноро манна олорбуттара диэтэ. Онон мин ровно бу таайбыта эбиппин. Бу Исидор Барахов дьиэтин таһыгар тураммын наһаа да үөрбүтүм. Археограф Александр Калашников кэпсиир дьиэтэ бу турар. Староконюшенный переулок 19 дьиэтэ. Дьэ бу бүтүн уулуссаны сабардаан турар киһи сүрүн баттыы хайалаах, бөҕө-таҕа тутуулаах Сталин кэминээҕи баараҕай тутуу. Биһиги Исидор Барахов Москваҕа олорбут дьиэтин ир суолун ирдэһэн кэллибит. Ол курдук Староконюшенный переулок 19 нүөмэрдээх дьиэтигэр 87 кыбартыыраҕа кини олорбут эбит. Бу дьиэҕэ олордоҕуна кинини 1938 сыллаахха НКВД-лар тутан илдьэ барбыттара. Уон биир сыллара түөр мин бу республикабыт бастакы Халайааччыларын, хака хаамай чулуу уолаттарын тустарынан маннык кинигэ таһааран турабын. Хака иһин бастакы халайааччылара диэн. Бу дьоннор сүрдээх кыра кэмҥиллээбиттэрэ. Сүүрбэ сылтан кэлин сүүрбэ аҕыс сыл үлэлээбиттэр. Ол иһигэр мин сүүрбэ сыл республика салайар үрдүк органнара сылдьыбыт киһи. Ону өйдөөн туохтаан ону өйдөөн анализтаан көрдөхпүнэ киһи сөҕөр, киһи махтайар. Отой эдэр оҕолор буолла. Сүүрбэлэртэн таххыбыт дьоннор ити сүрдээх түргэнник буолбут эрээри философия туох диэн случайность категория бар. Эрээри биһиги норуоппут дьылҕатын быһаарбыттар практически. Билин Бараахап туһунан. Кини бу биһиги республикатыгар икки дуоһунаска сылдьыбыта. Бастакытынан кини партийнай үлэһит. Ити партийнай үлэскэ үс төгүрүйэн кини талбыттара. Аны бастакы народнай комиссардар сэбиэттэрин председателин талаллар. Онон ити үс төгүл партийнай салайааччы уонна били правительство салайааччыта буолан оннук үлэ үлэ саамай үрдүк дуоһаска сылдьыбыт киһи. Онно туох уратылааҕый? Мин эмиэ миниистирдээбит киһи көрдөхпүнэ, ол хаҕанааҕы киһи кирдик үрдээх философскай өйдөөх-санаалаах киһибит. Ол курдук аан бастаан кини биэс хастааптаах ыал төһө сүөһүлээҕин, түһүгүн барытын ону уһуаттаан бюджетин оҥорор. Ол бюджетин оҥорбута бу ыал бюджета тиийбэт эбит. Онон сылтаан ол хаҕанааҕы Россияттан кэлэр үп-харчы квартал аайы кэлэр эбит. Ону хас биирдэ народнай комиссиятынан народнай харчы биир да копейка туһалаах туһаныаххын диэн туох ирдэбил оҥорор. Просто өйүттэн ылан буолбатах, били хуоттаабытын түмүгүнэн. Ити биирэ иккиһинэн кини аан бастаан саха норуотун обществотын туохтуур. Ол тугун көрөр. Холобура, баайдар, иһиринэн баайдар, онтон орто крестьянин, онтон отой дьадаҥы крестьянин хамначчыт. Уонна түмүккэ кэлэр. Бу биһиги норуоппут үөрэх суох. Ол хаҕанааҕы кинилэр кэлэр кэмнэригэр саха норуота нуул хэттэ дьэһээти бырыһан үөрэхтээх. Практически туохтан үөрэх оһохлоро. Ол иһин биһиги бу Россиятын ураты биһиги сахалары кылааска арарбакка бүтүн нация быһыытынан көрүөххэ этэ дииллэр. Онтукайа, конечно, рабочий Россия тугуттан атын, атын. Павел Ксенофонтов баһылыктаах федералист бастаанньалара буолар. Биһиги Союз Республика буолуохтаахпыт диэн. Бу алааһыны ыһыллара хаакы иһэрэ өссө түмүллэ илик хайдах Союз Республика буолуой үрдээх уустук вопрос. Онон сылтаан ким Партия киин комитета инициатива ылан комиссия тиийэн манна ыытар. Ол комиссия түмүгэ сүрдээх трагическай. 98 киһи ыталлар, 300 киһини сылайа То есть республика обезглавлена буолар. Еденнэх дело. А ону Барахов перевегите олорон отун аһаҕастык кинилэри кытта мунньахха тыл этэр. Эһиги манна эрдэттэн бэлэмнэммит программа олоххо киллэрэҥҥит, биһигини кытыннарбатыгыт, биһигини истибэккит, биһигини утарар дьоннор истэҕит, онон манна дьэ оҥордугут диэн эппитин кэнниттэн дьэ боско барыларын ыҥыраллар. Онно баран ити баран кэнниттэн бары учууталларын көмөтүнэн оттон бэйэлэрин кыахтарынан онно үлэлээбиттэрэ. Москва биһиги бараахаппыт эмиэ институту бүтэрэн, кандидатскай көмүскээн, Дальний Восток тыатын хаһаайыстыбатын салайан, дьэ улахан салайааччылар быһыытынан оннук көрдөрбүттэрэ даҕаны, дьон өйүгэр-санаатыгар хаалбыттара да буолуо дии саныыбын сигиттик. Максим Кирович Аммосов Москваҕа автономияны туруорсар кэмигэр Киин комитеттан Барахов ыытар политиката Саха сиригэр соҕотох сөптөөҕүн туһунан дьаһал ылбыта. Онуоха маннык суруллар. Сталин аатыттан манна телеграмма ыыппыта орто бааһынайга тирэниҥ, дьанагыыга көмөлөһүҥ, баайдары тыытымаҥ, национальнай сомоҕолоһуу политикатын ыытыҥ диэн. Кэнники Сталин онтон аккаастаммыта уонна 1925 сыллаахха Амосовтаах Саха сиригэр мелкобуржуазнай политиканы ыыталлар диэбитэ. Онон 1937 уонна 1938 сыллардаахха национализмҥа буруйдаан өлөртүүлэригэр биир сүрүн ыстатыйанан буолбута. Исидор Барахов олоҕун тиһэх күннэрин туһунан кэпсиир уустук. Ити сиэннэрэ да этэн аһарбыттарын курдук, кини тус дьыалатын илиистэрэ, докумуоннара барыта тонуммут, ыраастаммыт этэ. Дьиҥэр кини 146 хонук устатыгар иннин биэрбэккэ, таһыыр бөҕөнү тулуйан, пытка муҥун-сорун көрөн сыппыта. Киин хонтуруоллуур хамыыһыйа чилиэнэ Степан Васильев Емельян Ярославскайга суругар «Донской СН-1 убит на допросе», как заявил следователь, не успев подписать свои показания. Вам известны показания Барахова И.Н. Он потерпел ту же участь. Ол аата Исидор Бараховы син биир Донской Сэмэн Николаевиһы курдук допрос кэмигэр киһи аатыттан тахсыар диэри үнтү кырбаан, сэймэктээн, өлөрөн баран, аата-суола суох көмөн кэбистэхтэрэ. Өссө биир хаарыан биһиги сахабыт киэҥ дириҥ өйдөөх уола сырдык тыына быһыннаҕа. Саха омук баарын тухары кинини бар дьоно киэн тутта, ис сүрэхтэн махтана, ахта-саныы, ааттыы туруоҕа. Исиидэр Бараахап тыыннаахтан тыыннааххын.